Prima di guardare questo episodio ti invito, se non l'hai fatto, di guardare la parte 1 o la parte 2 Dipende da quale ti sei perso, cioè se ti sei perso la parte 1 vatti a vedere la parte 1 Non è che adesso prendi e ti va a guardare la parte 2 perché non è nato Quindi tu adesso ti vai a guardare questi due episodi se non hai visto il terzo Se li hai visti, buona visione! Altrimenti... cacca Le tube di... No, no, dai, no, Beppo non so Le tube di fallocchio Era facilissimo, era Le palline di Natale È una medaglia No, non è una medaglia Oddio mio Una rana Che cacchio Un mango di cominciare Una medaglia Niente Niente Un limone Un quadro No, aspettate, aspettate, c'è pure del legno No, questo è un grappolo d'uva Un picazzo Eh, ma lui ha detto l'uva, no Un cesto di... Un televisore, un televisore Ho indovinato Una cassetta di frutta Chi è questo? È una cacata pazzista Che cacchio è sta cosa? I picchi cell del monitor che si sono rotte Un disegno a cazzo Un vulcano È un quadro È un quadro Una televisione È la gioconda È un quadro È una radio È una televisione, sì Una finestra Una radio Cazzo Uno scaldabagno Che cazzo è sta roba? È un caldo a bagno Ma dove lo vedi? Che c'è? Il dolce bagno Ma lui, almeno è finito, lui È il contenuto del butter Guardate, quelle l'acqua Che cazzo è? No, secondo me non ci sta trollando Che cazzo è? Non è niente È la pubblicità Cioè, che cos'è? È un animale? È la pubblicità È però se lo fate dire Mi diamo un suggerimento È me la fate dire È la pubblicità della frutta sul televisore portale Ho indovinato Ma vai Vabbè Vabbè dopo Era facile Io ho detto tutti questi elementi Ma come facciamo Soprere la pubblicità Ma poi su un televisore portale Non l'avete indovinato Io ho indovinato Non l'hai fatto nulla Essenzialmente Ma non l'hai fatto nulla La pubblicità della frutta Ma che cazzo è? No, non l'avete indovinato Non l'avete indovinato Eh dai Sì, ma falli almeno Non dico possibile Vabbè, falli impossibile Ma che se lo faccio facile Se ho seguito Di oggetti in chat Oggetti in chat Tutto ora mi passa per la testa Io faccio il primo Che mi viene all'occhio Ovviamente Penne Reggiseno Eppola Leca-leca-leca Un ciuppa-ciuppa Un quadrato È un gelato ai frutti misti È un quadrato Un gelato ai frutti misti È un quadrato Un gelato ai frutti misti Il numero di confronto Io non vorrei dire Ma i rose hanno scritto parecchie cose in chat Che possono Alludere a rose No, no, no Per caso è la punta di un qualche cosa No, no La patatina Inizia Inizia perci E finisce per app È una magina No, no Quelle là sono le grandi labbra Lu La maglia La platinetta Hanno scritto in chat È un belizò Ma Ti prego Non mi dire che è il maestro Lu ti prego Non può No Lu ti prego Ho appena finito di mangiare Lu ti prego Lu Crede di aver capito Ma non lo voglio dire Lu È una bimbo minchiata alla friend È una maglietta lì È un bimbo minchia Ah ok No, no, no Non è più una faccia È una cosa brutta È una macchia È la skin di friend È una macchia È un tizio È Ladyfra È una faccia È un bambino con problemi È un bambino che è cauto a terra È una faccia Kirby È una pecora Una pecora con i capelli gialli Io ho qualcuno con problemi Un villagero Un villagero Un villagero Ha il naso troppo lungo Ok Eccomi È una bocca È una faccia È una pecora Perché c'è una pecora È Raffaella Carrà Ladyfra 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 La famosissima bionda Aggiungere Sì, sì Guardatemi dalla skin So proprio io Ragazzi È facilissimo Ma chi biavolo È Zeb Mi sorprenda quanto siete stupidi L'ho detto io Ma non ci assomiglia Ma PewDiePie è così Agli occhi azzurri PewDiePie Eh puccia non te lo vorrei dire Oh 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 Ma che cazzo fate? È PewDiePie i capelli Ma chi ha detto che PewDiePie? Ma porca trotta Ma c'era fate Eh quindi non è PewDiePie? No Ci tenevo Pensavo che era PewDiePie Io pure avevo capito che era PewDiePie È la Merkel È Steve È Steve di Minecraft Madonna Fatemi un favore Surrendete Perché No Veramente È assurdo tutto ciò Avete detto 8 miliardi di nome Bastava dire faccia Ma dai Ma io l'ho capito Ma non puoi No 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 Non me ne inteso No Questo è colpa vostra Ragazzi dai È la faccia Essenzialmente È una truffa Tutta una truffa Puoi fare faccia dai Ma che cazzo Ma siete scemi PewDiePie I tuoi amori I tuoi amori I tuoi amori E' una faccia Ma dove? Siete voi Imbecilli Ma che volete? Ma io penso Ma io penso Ma questa Vabbè dai È una pannocchia Il grano È il grano È il grano È una pannocchia È una pannocchia Ho indovinato Sono i capelli di quella faccia Una banana Bravo Una banana storta Però È belle Ma ti capisce Ma è palesemente Una banana Dai Come la palese il mio fiore Come la palese anche la truffa Adesso Voglio vedere voi Disegnare Vai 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 Ho fatto una faccia Che tra un po' Sembrava un giotto Un limone Ma tutto sto giallo Basta questo giallo Il disprezzo Il disprezzo Non si sa come disegnarlo Petro Il disprezzo Il disprezzo Serebbe bello Una banana spiegata Un anatroccolo Un pulcino pio Una paperella Quella per fare il bagno No ci siete quasi Però Blink Mi spieghi Mi spieghi cosa c'è stasera Con gli animali Un pulcino Un anatroccolo Allora Silvio Un oca Un oca Il brutto anatroccolo Bruttissimo Il cigno Un colibri Un colibri Aspetta ma il colore conta Sì è giallo Il colibri No Un pappagallo Ma un uccello Sì ma è un uccello particolare Fluffy bird Fluffy bird Ma vai a cagare Ma vai a cagare E cos'era? Fluffy bird Sì ma non ci assomigliava Neanche Comunque Ma non esisto Ma è ragazzi Ma la mia è una faccia Ma si vedeva che era una faccia Ha l'indoviato Fluffy bird Ma non fa Una colata di La torre di pisa Un bastone Un bastone Un fiore Ragazzi Un fiore chiaro È una spada È una spada Secondo me È un Un boccio del naso È un animale No Il cavallo addunzo Sto prendendo Un attimo È finito È un elefante Che cazzo È finito Sto prendendo La lana Scusate Piero peludito Come Piero peludito La scelta La scelta di Sela Hormuda Ve lo dico io La scelta di Sela Hormuda Il bastone di Gandalf Farlo più giuro No perché Non ci ho pensato Ma Lo vedono Un ciupa ciupa Un lecca lecca No no Un lago Un zucchero pilato No Ho chiesto a merda Ma è un brufolo Da scoppiare No Un picasso Un cito male Popocorna No Picasso Una pizza Un fiore Ha poi finito Perché lo stai distruggendo Finito La stella filante No Un fuoco d'artificio No Quelli che fanno qui Una girandola Qui No Qualcuno l'ha detto Ma c'è andato vicino Un fiammifero No È trombetta No È WVZ No Stelle filanti Qualcuno c'è andato Qualcuno l'ha detto Ma non è preciso Un fuoco d'artificio Ma girando l'avvento No È delle olimpiadi No Ma scusa Ma è un fuoco d'artificio Ho indovinato io Basta È l'esplosione Ragazzi Oh La cagata L'esplosione Non ci siete arrivati Non servo artista Però È un fuoco d'artificio Quando scoppio È fatto anticolore È un fungo È un fungo Sicuro Un globulo bianco Un globulo Anemico Cleopatra Un verme Eh ci avevo pensando Anch'io Cleopatra Il faraone Uno scheleto Un scheleto Una piaga Una piaga No secondo me La peste Non mi fa piazzerino È un girino È un girino No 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 È semplicissimo Il cocco È un bicchiere dai Per me è un girone È un cuore Eh quello cinese È la palla di riso cinese Il nigiri No La palla di pokemon Esatto La palla dei pokemon Che cos'è Il testicolo Di piazzumasco La traduzione Italiana Eh vabbè Sti cazzi La palla di pokemon Tipo le palla Lasciatemi lavorare Ti prego Vai Che arriva qui Il termosifone Dopo che lo spegni Dopo sei giorni Di accensione Un'auto Un'auto Con ciclo Una mini cooper Una ferrari Una fiat punto Qualcosa di molto brutto Un tavolo Un tavolo Tipo ora dice Finita Una doccia Una casetta Un divano Un sofà No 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 È uno di quei Un camioncino Oltruna Bartolini Una ferrari Bartolini Il ferrarino Allora È un camper Un furgone Dai Un furgo Perché ha tre porte Un treno Un treno Un treno Il vagone Una macchinetta giocattolo Oh Che c'è sta roba La freccia rossa Che c'è La freccia rossa Cos'è Ma si dai Eh tu S'aveva ragione Che c'è Ragazzi È un incidente È un incidente È una macchina È una macchina No no Secondo me È quello tipo Che si attacca Sopra E ti portare La montagna Può essere È un camion È un camper Dove va Che cacchio è Sennò È un treno Il camion di aerotrack Il camion di aerotrack Simulete No Che è la cosa dire Che a me lo vuole finire No è un'ambulanza No allora Se è quello di aerotrack Simulete E' l'autopoppo dei pompieri Bravo Pepo Niente Dai Pompieri Laga dai Appena ha messo Le luce Le dimensioni Mi hanno disegnato Le dimensioni contano In effetti Lu come dimensioni Sembrava molto di più Una smart Ah è quello che mi ha fregato È rosa Madonna mia C5 La gara rosa Un maialino Pensiamo a tutte le cose rosa E si stende a questo E basta Con Pepo io ho paura Maiale Ma che paio di tette Ma che paio di tette Una pepola rosa Allora Ringrazio per la felicità Allora Se è una cosa tipo l'esplosione Qui avvertici prima No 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 Le gambe Aperte No Allora ci sono due cose Che sono i polmoni O i reni Il cuore Una faccia I reni Sono i reni Un dito Una mano Le dita E' un organo Interno Una testa Una faccia Un polmone I reni Sembrava Poi Sono proprio I ovaie Detto Il Testigo Minchia così Separati Ce li avete ragazzi Ma che problemi Se ti tirano un calcio Si Orecchie Obama No Fai finito Obama Una bocca Polmoni Colari Allora quali organi Ci abbiamo doppi Quali organi Braccia No Olmoni I reni Orecchie No Il naso No Vabbè Che cazzo Allora Hai finito? I narici di un Mi dà un indizio A me non interessa Il nome di tutto Io il nome di questo qua Dove sto saltando Voglio sapere Il tubo di falloppio Le tube di falloppio Sei un mito Sei un mito Sei un mito Ma tu hai vinto tutto Le tube di falloppio Era facilissimo era Mamma mia No voglio un gg Solo per le tube Vai Fate schifo No Ma cosa Dai Soltanto perché Non sapete Come sono fatte Le tube Lo voglio fuori E bannate Mi hai rovinato la giornata No Ti tocca Allora Un pochino Erano le tube Più belle Che abbiate mai visto Più belle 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 Più belle